masa nuaeng on, sai dihebaon pamarenta do ulaon vaksinasi. Asa boi lam margogo masyarakat maralo parsahiton Covid-19 na masa nuaeng on. Hinorhon ni i, dipatupa pamarenta do ulaon vaksinasi di Padang Lawas di ari Minggu tanggal 11 na salpu. Vaksinasi on ditahi do boi dipasahat tu 1000 halak masyarakat, jala dipatupa do tu pitu inganan asa unang magodang tu halak na marpungu-pungu. Di ulaon vaksinasi i diparade petugas do sada motor laho mangalapi angka masyarakat na dao jabuna sian inganan vaksinasi i. Dialapi pe angka nasida asa unang do gabe so dapotan vaksin masyarakat i. Marhite hatorangan ni Kabag OPS Polres Padang Lawas, ulaon vaksinasi on dipatupa laho mangurupi pamarenta pahatop vaksinasi di negara on. Pada prinsipnya Polres Padang Lawas membantu pemerintah Padang Lawas untuk memotivasi masyarakat agar masyarakat berbondong-bondong untuk melaksanakan vaksinasi. Untuk vaksinasi lanjutan ini kita targetkan 1000 peserta vaksin. Sai tongtong do dipangido nasida tu masyarakat asa sai tongtong padalan protokol kesehatan di ulaon siganup ari. Sian Padang Lawas, Toba TV mambaritahon.